Abiya, kiban masalah permasalahan harta ureuëng syik agam tanyoe ka lheueh geujok lé mak geuh. Kemudian ayah tanyoe meuninggai, harta nyan geucok bak sot. Sedangkan ayah na aneuëk agam. Sidroe yah, gobnyan na geureumpok pusaka. Ata geubi lé ureuëng syik geuh. Kiban masalah harta ureuëng syik agam tanyoe ka lheueh geujok lé mak geuh. Sidroe ma na aneuëk geuh agam. Watée mantong udeb bandua geuh, ka lheueh geujok harta lé mak keu aneuëk agam nyoe, ataupun keu aneuëk inong, ka lheueh geujok seucara hibah meuteuk, ataupun barangkaban lah. Hana treb lheueh geujok nyan, lé aneuëk nyoe meuninggai. Di ureuëng nyang meuninggai nyoe na aneuëk geuh. Aneuëk agam cit ataupun na aneuëk, na agam, na inong. Bahkan aneuëk agam geuh na lé ureuëng nyang meuninggai nyoe. Nek i mantong. Watée uroe meuninggai aneuëk, i masyik nyoe ka ilhab lom. Ka geuacoe pulang lagée nyan. Geupeugah nyan hana lé, hana kubi lé, karena aneuëk ku ka maté nyoe ka kucok pulang. Nyang jeuet keu masalah. Na meudeh teuka tuha ka biet-biet ham nyan teukeudi aneuëk-aneuëk ka maté ma ureuëng tuha nyoe ka siteungoh Jawa. Hana teuhat geulé nyan. Ka geujak cok pulang geuh nyan, harta geuh nyan geupeugah harta geuh nyan. Lôn kubi jameun keu aneuëk ku, nyoe hana lé jih ka kucok pulang. Sama dengan nyang jeuet keu peurtanyaan, lé tucoe nyoe, ha? Tucoe nyoe kiban cok sikap jih. Sedangkan nyan harta ayah jih. Geucok watée ka lheueh meuninggai, han jeuet cok lé ku. Meunyoe ma geuneuk cok pulang hibah keu aneuëk, cok watée udeb, watée udeb. Nyan ka meuninggai han jeuet cok lé. Le? Ha, berarti adak le pih han jeuet. Ha. Ha, berarti nyoe pusaka lah, pusaka ureuëng meuninggai. Ha, rhot keu tucoe. Ha, karena i masyik nyoe watée geuyue urot rueng hai item tucoe meucok dah pulang. Ha, masyik bangai. Adak gah hana peue geupajoh lé han jeuet cok. Ha, meunyoe gobnyan hana peue geupajoh lé, teutap han jeuet geucok pulang. Man tugaih tucoe nyoe, i jih keu lantoe ayah i, payah ibi bu nek i. Nyang geukheun nafakah muden, na aturan. Ha. Han jeuet, karena memang ka milék gob. Hai pane gob aneuëk geuh, beutôi. Ha, aneuëk geuh. Tapi óh watée aneuëk nyoe ka meuninggai, aneuëk gobnyan ka meuninggai, meunyoe geuneuk cok, bék geucok watée ka maté, watée lheueh maté. Ha, meunyoe cok watée udeb cok. Ha, sabab lé mak ataupun lé ureuëng syik sah geucabot pulang hibah nyang ka geubi keu aneuëk. Nyang han sah cabot ata bi keu gob. Nyang geubi keu ureuëng laén nyan han jeuet cabot lé. Ha. Nyang lagée tanyoe kah? Ha, ka meuninggai. Meuninggai aneuëk, tinggai tucoe. Lé aneuëk nyang meuninggai nyoe mak geuh mantong, yah geuh mantong teuh. Na ma na yah geuh mantong. Lé yah nyoe ngon mak, óh watée sama-sama mantong udeb ka lheueh geujok harta keu aneuëk agam nyoe. Dudoe, lheueh nyoe harta nyoe, harta nyang ka geujok nyoe kon hibah, hibah mak ngon yah keu aneuëk geuh. Teuma di aneuëk nyoe kareuna ka rayeuk ka geupeukawen, ka na aneuëk cit, ka na tucoe. Ha, artinya tucoe dari ureuëng nyoe. Ha, nyoe lé ureuëng nyoe keunoe aneuëk. Nyoe lé ureuëng nyoe keu aneuëk jih tucoe. Ka meuninggai jih. Ék jeuet lé ma ataupun yah nyoe geujak cok pulang lheueh meuninggai geucok, han jeuet. Tapi geukheun, seulama mantong udeb lôn meunyoe kaweuek kutak. Ha, nyan kheun masyik. Nyang na geuh tungkat sikrek bak jaroe geuh. Meugeujak lé. Ha? Nyan peuki, ka keuh tapreh lé bah meuninggai, peue tapeurutoe ureuëng tuha, hana treb lé ka meuninggai nyan. Ha, pulom ka lagée-lagée nyang geupeugah haba nyan ka sama deungon ka siteungoh meuninggai. Ha, peue geujak cok pulang. Aléh pih nyang cok kon gob tucoe. Teutapi mungken lé ureuëng tuha nyoe ka laén pikeran ini itu dum. Ha, meunyoe teukeudi hana geucok pulang peuki, nyoe teutap ata awak nyoe. Preh meuninggai singoh cok pulang. Aléh pih ureuëng ka tuha, pih na treuk umu lom.